satu ada yang Melaporkan pohon tumbang di dekat Dredet. Hujan disertai angin kencang di kota Bogor, pohon tumbang di beberapa titik. Pantauan Detikcom, Senin, tanggal 2 September tahun 2024, pukul 17.20 waktu Indonesia Barat, hujan deras masih terjadi di wilayah kota Bogor. Hujan terjadi disertai petir dan angin kencang. Hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah kota Bogor, Jawa Barat, sore ini. Sejumlah bencana pohon tumbang diinformasikan terjadi di beberapa titik. Hujannya merata, Bogor Selatan, Timur, Tanah Sareal, hujan. Hujan deras disertai angin kencang, tetap waspada, kata Kepala Pelaksana BPBD Kota Bogor, Hidayatullah. Pohon tumbang terpantau di Jalan Sambu, Jalan Riau, dan kawasan Dredet Bogor Selatan, kata Hidayatullah. Hidayatullah mengatakan sejumlah pohon tumbang terjadi akibat hujan disertai angin kencang sore ini. Petugas BPBD saat ini sudah mengarah ke lokasi untuk penanganan. Angin kencang dan hujan deras guyur Bogor, papan reklame toko di Surya Kencana ambruk. Hujan deras disertai angin kencang yang mengguyur kota Bogor pada Senin, tanggal 2 September tahun 2024, sore membuat papan reklame sebuah toko di Jalan Surya Kencana, Kecamatan Bogor Tengah rubuh.